Hello students, welcome to the physics concept, and today we are going to study refraction from rarer to denser medium at a convex spherical refracting surfaces. Or these questions also asked in this way: prove that N2 by V minus N1 by U is equal N2 minus N1 upon R. Etu topic kuram te mohan, we will be considering certain things. To first ki ase koile to, mohan yate kuntu object lobo, we will consider that utu object ekta point mass ase, ena consider kuribo. Point mass means very small, aro distance measure kura to, all the distance are to be measured from the pole. Object distance hobi ya image distance hobi ya radius, kuntu measure kuribo, mohan pole para hi measure kuribo. Aro ketia mohan distance measure kuribo, distance measure kura time te, incident ray, opposite to the incident ray measure kura time te etu sign to negative lobo. Ketia etu incident ray la same direction te distance measure kuribo, u time te sign to positive hobo. Aro yate angles khan mohan consider kura angles khan to ekta sob small angle ase, ena mohan consider kuri ni etu topic kuribo. Kile mohan yate angles khan consider kuribole ase. So etu angles khan to small angles ase, ena hoine mohan consider kuri ni etu topic to mohan kuribo. To let's try to understand this topic. Ekta spherical surface, ekta spherical surface la mohan ekta small part ekta lobo de. Remember, small part ekta spherical surface la lobo mohan. Yate mohan ekta spherical surface la small part ekta consider kuribo. Etu ekta small part ase, etu spherical surface la, moi etu consider kurise. Etu ekta spherical surface ase na kobi. Etu spherical surface la mohan ekta small part etu consider kurina ase. Etu ke midpoint, etu ke koi pole. Aru etu spherical surface ase, to etu ekta center hobo. Ekta line kuntu pole aro center ke join kure, utu line ke mohan principal axis koi, to etu ekta principal axis ase. Straight kuri dibo. Etu ke mohan principal axis ko. Line kuntu pole aro center ke connect kure, utu line ke mohan principal axis koi. Mohan yate object consider kura to, object to mohan etu medium te consider kuro, rarer medium te. To mohan rarer medium to moi yate N1 etu para show kuro, N1. Aru etu denser medium ase, to denser medium to mohan N2 para show kuro. Etu ekta denser medium ase, to moi N2 para show kuro. Hodai mohan rarer medium to N1 para show kure. To moi yate likhi dibo, etu ekta rarer medium ase, aru etu ekta denser medium ase. Denser medium to hodai mohan N2 para show kure, aru rarer medium to mohan N1 para show kure. Etu kunba book te tu N1, N2 nohoi, mu 1, mu 2 ena bi show kuri thakibo. Don't get confused, okay? Etu same ase. Kunba book te tu ena show kuri thake, kunba book te tu mu 1, nohoile bi rarer medium te mu 1 para show kuri thake, aru denser medium tu mu 2 para ena show kuri thake. Okay, etu same ase, don't get confused. To yate moi tu rarer medium tu N1 para show kuri ase, aru denser medium tu moi N2 para show kuri ase. To object ke mohan yate tu moi rarer medium te place kuro. Refraction from rarer to denser medium. To object ke moi yate rarer medium te place kuribo. Etu object ase. Etu object ekta point mass ase. Mohan ena consider kurise. To yate para sabi, yate para ekta, etu object para light ekta olai ni ena jai ase. Ena jai ase de. Etu light to ena jai ase koile to, yate saise koile to, etu surface te tai 90 degree banai ase. To ketia eni ekta interface te mohan already purise. Ekta topic te, etu X, Y ase, etu ekta interface ase, etu air ase koi, aru etu water ase koi. To ketia light te ekta normally, ketia incident kure, normally means ena perpendicular, 90 degree, etu surface te tai 90 degree banai ase, etu light to na, kiman angle banai ase? 90 degree. To 90 degree, etu surface te tai 90 degree banai ase to, etu interface te na, yate incident kuram te tai kiman angle banai ase? 90 degree banai ase to. To tai alag medium te, when it goes from air to water, from one medium to another medium, etu light tu na straight jai jabo, tai bend nohobo. Ketia tai 90 degree banai interface te, tai bend nohoi, tai straight te jai jai. To etu bi sabi, etu object para ekta light olai kena jai thaka toh, etu interface te kiman angle banai ase? 90 degree banai ase toh. To tai tu straight jai jabo, bend nohoi kena, sida ena jai jabo tai. Okay, to tai center, etu center te pass kuri jabo. Etu light tu ena jai ase toh, etu interface te tai 90 degree banai ase toh. To 90 degree banai ase koile toh tai straight jai jabo tai. Etu center te ena pass kuri kena straight jai jabo. Tai bend nohobo. Aru yate sabi, aru ekta light toh yate para ena jai ase, etu obliquely jai ase, olop angle ekta banai kena jai ase. Yate toh, yate saishe koile toh kiman angle banai ase, normal lot. Etu incident light ase, normal bi, etu surface te etu normal toh, etu hobo toh, normal toh ki ase? Ekta line ase, which is perpendicular to the surface. To yate saishe koile toh normal aru etu light toh same, parallel ase toh. Etu normal toh, etu surface te 90 degree hobo, 90 degree banabo, right? Normal toh ekta line ase, which is perpendicular to the surface, right? Etu ekta surface ase, moi ekta normal loishe, yate ekta normal lobo. Aru light ahi thaka toh light bi ena normally ahi ase. 90 degree banai kena ahi ase na, etu surface te. Yate saishe koile toh normal aru etu light la angle toh kiman ase? They are parallel. Etu la case te theta kiman hobo? 0 degree hoi jabo toh na. Theta toh 0 degree hoi jabo. To yate saishe koile toh, etu toh obliquely jai ase tai. Olop tera hoi kena jai ase toh. To yate saishe koile toh, moi ekta normal banabo yate. Kile ketia light toh ekta medium para another medium te travel kore, from rarer to denser, light toh it bend towards the normal. Moikhan purishe, etu air ase, air toh ki ase? Rarer. Etu water toh denser ase. To tai ketia from obliquely ahishe, ena olop tera hoina ahishe. Let's say this angle of incidence. Tai asol tai ena jabo lage toh, tai la straight te jabo lage toh. Hoile bi tai medium change kura nimite from one medium to another medium ketia travel kuribo, from rarer to denser, tai it bend towards the normal. Towards the normal bend hoi jai toh tai na. Etu angle of refraction koi etu ke. Yate bi sabi, tai rarer to denser jai ase tai na, from one medium to another medium. To it bends towards the normal. To moikhan ekta normal banabo lagibo, right? To normal kuti banabo koile tu yate sabi, moi olop bujai dibo. Etu ekta circle ase kobi. Okay, ekta circle ase kobi. To etu ekta circle la center ase kobi. To etu surface te moi normal banaise koile toh sabi, etu kiman ase? 90 degree. How much is this angle? 90 degree. To etu toh, sorry, it is passing through the center, right? Etu center para ena pass kuri jabo toh. Etu surface te bi moi 90 degree banaise koile toh sabi, tai bi center phale jabo. It will be directed towards the center. Etu kiman ase? 90 degree. Yate bi moi ekta normal banaise koile toh etu surface te sabi, etu kiman angle ase? 90 degree. So it will be directed towards the center. Suppose yate bi moi ekta normal banaise koi, normal. Etu kiman angle ase? 90 degree. To etu kute jabo? It will be directed towards the center. That means normal thaka khan toh tai, it will be directed towards the center. Center phale hi jai jabo toh. Center te hi jabo na, ena hoile normal hobo de toh. Center te naja khan toh ketia bi normal nahobo de. Suppose tai toh yate para ena jaise, center te pass kura nai toh, center te ja nai toh, that means etu toh 90 degree ketia bi nohobo, etu angle toh ketia bi perpendicular nohobo etu surface te. Okay, to tai center te jaise, that means tai 90 degree hobo. Sabi, etu khan toh sob center te jai ase toh, etu kiman angle banai ase? 90 degree. To moi yate ekta normal loise koile toh, sabi, etu ekta spherical surface ase. Yate moi ekta normal banaise koile toh, yate sabi, normal. Etu 90 degree hobo de. To etu kute phale jabo, it will be directed towards the center. Center ena jabo toh. Center ena jabo, right? See. Etu center te ena jai jabo. To moi etu ke N di dibo. Okay, aru etu point ke moi A di dibo, etu point ke. Okay, etu incident ray toh etu point te incident kuri ase toh na, to moi etu ke A di dibo. Now etu sabi, suppose etu same medium e thakise, etu ki ase, from rarer to denser jai ase toh, etu rarer e thakise koile toh tai na straight jai jabo thakise de, na straight jai jabo. Hoile bi tai medium change kura nimite from rarer to denser jaile toh tai it bend towards the normal. Right? When a light goes from rarer to denser, it bend towards the normal. To yate bi sabi, From rarer, etu rarer medium ase, N1, aru tai kuti jai ase, denser medium te jai ase toh. To tai, it will bend towards the normal. Tai kiman bend hobo, etu denser medium te depend kore. Kiman denser ase tai, how dense is this medium? Accordingly, light bend hobo. Tai dense kumti ase koile toh, light toh ena kumti bend hobo, ena jai jabo. Tai bishi dense ase koile toh, light bishi bend hoi jabo. To moikhan yate consider kuri ase, tai bishi dense ase. To bishi dense ase koile toh, etu medium para tu light ke bishi bend kurai dibo toh. To tai ena jai kene yate, na, sabi. That means, yate para ekta light olai kene ena jaise. Yate para ena ja toh after refraction toh ena etu medium para taike bend kurai dise toh, toh refraction hoi kene tai yate log paise tai jun toh na, etu light duita toh. Toh moikhan purise ketia after refraction duita or more than two ray of light meets, etu object la image toh tate form kure toh. Toh yate sabi, etu object ase, yate para light ola toh, tai jun toh yate after refraction yate log pai ase toh. That means etu object la image toh yate pabo toh. Toh moi yate ki koi dibo, I. Aru etu image toh ekta real image ase. Kile tai hosa bi log pai ase toh. Toh moi yate ekbar likhi dibo, yate ena likhi dibo, image toh real image ase. Ki image ase? Real image. Hosa la bi log pai ase toh. Etu ke ekta real image di dibo moi. Okay? To yate sabi, etu pole ase. Moi koise, all the distance are to be measured from the pole. Moikhan ena assume kurise moikhan. To sabi, etu object ase. To etu pole para etu object tak tak ji hobo. Object distance. Etu center ase, to etu pole para eman tak to R hobo. Etu image ase, right? Etu pole para moi ena lobo, etu pole para eman tak la distance to, etu ke moi ekta image distance moikhan ko. Okay, aro sabi, etu point te incident kuri ase na, aru etu normal ase. So angle of incident is always taken between the incident ray, etu ekta incident ray ase, and etu ekta normal ase. To between the incident ray and normal, etu angle ke angle of incident koi to. Yate sabi, etu ekta incident ray ase, aru etu ekta normal ase. To yate ekta angle lobo moi, etu angle ke angle of incident koi. Aru angle of refraction ki ase koile to, etu sabi, refracted ray aru etu normal, tai jun la between la angle ke angle of refraction koi to. To yate normal kute ase? Etu ekta normal ase, aro etu ekta refracted ray ase. To tai jun la between la angle ke angle of refraction koi. To moikhan etu R para show kuro. Okay. To etia ahibi moikhan simplify kuribole try kuribo. Yate moikhan relation bisaribo. V la image distance la, object distance la, etu refractive index la, aro etu radius of curvature la. Etu la ekta relation moikhan etia bisaribo. To yate sabi, moikhan yate ekta formula use kuribo, Snell's law. Moi yate ekta formula use kuribo, using Snell's law. Ki time te moikhan Snell's law use kure koile to, ketia light travels from one medium to another medium, utu light la speed te changes ahe, aru etu changes hua nimite etu light to bend ho jai. Ena hoile to moikhan tu Snell's law use kure. Kile koile to tai obliquely jaise, obliquely jai ase tai na, by making some angle. Aru tai la rarer medium to denser medium jaise koile to tai la speed to changes hoi jabo to, tai slow hoi jabo to. Etu nimite tai bend hoi jai ase. Ha? To ena hoile to moikhan Snell's law apply kure. To moikhan Snell's law yate apply kuribo. Yate sabi, N, etu refractive index, kuntu medium te light refract hoi ase koile to, medium 2 te hoi ase, to moi yate 2 di dibo. Aru kuntu medium para tai incident hoi ase, travel kuri ase koile to, jai ase koile to, etu medium 1 para jai ase to, to moi etu yate 1 di dibo. Okay, is equal to sine of I upon sine of R. Moikhan etu ke, since N21 ke moikhan N2 upon N1 bi lobo pare moikhan. Okay, to moi etu N21 ke moi ena loi lobo. N2 upon N1 is equal to sine of I upon sine of R. Moi ena loi lobo. Yate moikhan consider kuri ase, like moi starting te koa nishina, moikhan yate assumption kuri kena ase moikhan, that angles are very small. Etu angle of incidence, angle of refraction na, aru moi yate ekta di dibo, etu ke alpha di dibo, etu ke moi beta di dibo, aru etu ke moi gamma di dibo. To etu angles khan to very small angle ase, moikhan assume kurise, right? To ena hoise koile to sin theta, sin theta to theta hoi jabo. Okay? Aro tan theta hoise koile to tan theta bi theta hoi jabo. Nohoile bi theta thakile to sin theta hoi jabo, theta thakile to tan theta hoi jabo. Okay? Etu for small angles, moikhan ena use kore for small angles. For small angles karne moikhan etu use kore. Okay? Etu relation use kore moikhan. To yate moikhan consider kuri ase, etu angles khan to bishi small angles ase to. To sin I to ki hoi jabo? I hoi jabo. N2 upon N1 is equal to sin I to I hoi jabo, aru sin R to R hoi jabo. Kile sin theta to theta hoi jai ase to. To sin I to I hoi jabo, sin R to R hoi jabo. Yate moi nai pai jabo. N1I is equal to N2R. Etu relation pai jabo, moi duita para cross multiply kurise koile to, etu ke etu para multiply kuri to, etu ahi jabo, etu para etu ke multiply kurile moi etu pai jabo, right? To moi etu ke equation 1 di thabo. Etia sabi, moikhan angle of incidence, etu I ki ase, angle of incidence, aru R ki ase, angle of refraction. To moikhan etia angle of incidence aru angle of refraction ke determine kuribo, find out kuribo moikhan etia. Okay? To yate sabi, yate saise koile to, etu triangle AOC. Moi yate likhi dibo, in triangle AOC. Ei triangle AOC saise koile to, moi yate olop banai kena dikhai dibo apni khan ke. Etu triangle to ena ase. Etu A ase, etu A ase, etu wala O ase, aru etu to C ase. Etu to I di kena ase, etu saise koile etu I ase, etu alpha ase, etu alpha ase, aru etu saise koile to etu gamma ase. To yate saise koile to sabi, in triangle AOC, etu I tu ekta exterior angle ase, aru etu alpha aru gamma tu ekta interior angle ase. To yate ekta formula ase, exterior angle is equal to sum of the interior angles. Interior angles. To yate saise koile to, etu tu ekta exterior angle ase to, aru etu duita to interior ase to. To etu ekta, etu formula apply kuribo moikhan. To yate saise koile to, in triangle AOC, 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 etu I tu ekta exterior angle ase, aru etu duita tu ekta interior angle ase. To tai jun la sum lobo, alpha plus gamma. Etu ke moi equation number 2 di dibo. Okay. Apni ekbar screenshot loi lebi, moi olop rub kuri dibo. Okay. Etia R bisaribole try kuribo. To yate bi sabi, yate R ase na. To moi etu ke ekbar draw kurina apni khan ke dikhai dibo. Etu olop ena ase. Etu ke moi A dibo, etu ke moi I dibo, aru moi etu ke C dibo. To etu R ase, etu B ase, aru etu toh gamma ase. To yate moi ekta triangle consider kuribo. In triangle AIC, AIC de. To AIC de saise koile toh, sabi, etu gamma toh ekta exterior angle ase toh, aru etu duita toh ekta interior angle ase, right? To moi etu same formula apply kuribo. In exterior angle is equal to sum of the two interior angles. Etu duita toh interior ase toh. To R plus beta. Etu paribo toh na. To moi yate R bisari ase. angle of refraction bisari ase. To moi etu beta ke utu side lui jale to etu minus hoi jabo, right? If I take this beta to this side, left hand side lui jale to minus hoi jabo. To moi yate R to gamma minus beta ena pabo to. Etu ke moi equation number 2 di do. To sabi, moi to I bisari thakise, R bisari thakise. Moi I paise, R paise. Titya moi I aru R ke equation 1 ke substitute kuri do. So moi kobo, substituting equation 2 and 3, equation 2 and 3 in 1. Ena substitute kuri dise koile to N1 alpha plus gamma ena pabo, aro N2, etu R tu ki ase? Gamma minus beta ena pai jabo. To yate sabi, moikhan consider kura nishina, moikhan assumption lui loise that angles are very small. To ketia angles khan bishi chutu hoi jai, sin theta to theta hoi jabo, tan theta to theta hoi jabo. To yate sabi, alpha, gamma, beta khan bi small angle ase to. To ena hoile to alpha, gamma etu khan to small angles ase to. To ena hoile to sabi, for small angles moi ena likhi dibo, for small angles, tan theta is equivalent to theta. To moikhan etu to tan lui lobo. Okay, moikhan sin nolobo, tan lobo. Kile koile to, ketia slope, when the problems involving slope, nohoile bi etu taijon la ratio, etu height aro etu distance la ratio thakise koile to moikhan tan theta loi loi. Okay, nohoile bi slope thakise koile to moikhan tan theta loi. To yate moikhan sin nohoine moikhan tan theta lobo. Okay, when the problems involving slope, nohoile bi ratio, etu height aru distance la ratio thakile to moikhan tan theta loi. To moikhan yate bi tan theta lobo. To sabi, N1, etu refractive index, etu rarer medium la ase. N1, etu alpha to tan alpha hoi jabo, plus etu gamma to tan gamma hoi jabo, equal to N2, etu refractive index denser medium la ase. N2, etu gamma to tan gamma hoi jabo, minus etu beta to tan beta hoi jabo. Apni khan ekbar screenshot loi lobi, moi to rub kuri dibole ase. Yate sabi. Etya moi tu tan alpha, tan gamma, tan beta ki ase moi tu etu diagram para find out kuribo. Etu find out kuribole moi tu etu point A para ekta principal axis te ekta perpendicular line ekta lobo moi na. Ena lobo, aru etu ke moi M di do. Etu ke moi M di do, etu ke. Etu point para ekta principal axis te ekta perpendicular line loise, aru etu ke moi M di do, etu point ke. Okay. To, etu tan alpha, etu ke ekta right angle triangle moi banai dise. To etu tan alpha, tan gamma, aru tan beta, etu yate find out kuribole moikhan try kuribo. To yate sabi, moikhan etu find out kuribole, etu consider kuribo, right angle triangle in right angle triangle, tan alpha tu moikhan OAM para dibo, to OAM tu ekta right angle triangle ase. Kile koile tu kiman degree ase? 90 degree ase. Etu ekta right angle triangle hobo. To moi yate likhi dibo OAM. Aro IAM, etu bi ekta right angle triangle ase. Etu ekta 90 degree ase. Etu ekta right angle triangle koi. To IAM and CAM, etu bi ekta right angle triangle ase. To yate CAM na tu. To moi etu yate para etu triangles khan para moi tan alpha, tan gamma aru tan beta to find out kuribole try kuribo. To yate sabi. Tan alpha. Tan alpha tu ki ase koile tu perpendicular by base. Te yate saishe koile tu etu triangle OAM, kuntu triangle loile moi tan alpha pabo? Etu alpha ase, OAM, etu right angle triangle loishe koile tu moi tan alpha pai jabo. Te yate sabi, etu alpha ase. Tan alpha ki hobo? Tan theta ki ase? Perpendicular by base. To tan alpha bi etu angle ase, etu perpendicular by base. To kuntu perpendicular hobo koile tu etu triangle te, etu alpha la, etu angle alpha la opposite tu hodai moikhan perpendicular loi, aro etu 90 degree ase. Etu la opposite tu hodai hypotenuse thake, etu bachi ja side tu ki hoi jabo? Etu ekta base hoi jabo. To yate tan alpha tu AM by OM, etu hoi jabo. To moi tan alpha paise, eta moi tan gamma bisaribo. To tan gamma tu ki hobo? Yate gamma ase, to etu la opposite, etu angle la opposite tu hodai perpendicular thake. To AM tu perpendicular hobo, aro etu 90 degree ase, etu triangle CAM, etu triangle loi ase moi na. Etu triangle te etu 90 degree ase to, etu la opposite tu hypotenuse thakibo. Etu wala side, bachi ja side tu ki hobo? Etu ekta base hoi jabo. To yate moi MC ena di do. Okay, etia last etu triangle consider kuro, IAM. IAM, etu bi ekta right angle triangle ase. To moi etu triangle para moikhan ke tan beta dibo. To tan beta. To tan beta ki ase koile to, sabi, IAM, etu beta ase to, etu la opposite to perpendicular hobo. To AM to perpendicular hobo, aro etu la, etu 90 degree ase, etu la opposite to hypotenuse hobo. Etu side, bachi ja side to ki hobo? Base hobo. To moikhan yate AM to perpendicular hobo, aro MI to base hobo. Now, etu value pura ke moikhan etu wala equation te hali do. To, etu ke equation 4 di do. Okay. Now, substituting the values in equation 4. Etu above value in equation 4. To, moi yate likhi dibo, substituting the above values in equation 4. Okay. Apni khan ekbar screenshot loi lebi, moi tu rub kuri dibole ase. Okay. To etu values khan tan alpha, tan gamma, tan beta to etu equation 4 te moi substitute kuri do. To N1, tan alpha to ki ase? AM by OM plus tan gamma, plus tan gamma. To tan gamma ki paise moikhan? AM by MC, AM by MC is equal to N2. To tan gamma, AM by MC, AM by MC plus, oh, minus ase yate, to moi etu ke minus dibo, minus tan beta. Tan beta is AM upon MI. Etu pai jabo. Okay. To moi etu values khan pura ke equation 4 te substitute kuri dise. To yate sabi, yate AM, yate bi AM ase, to etu AM ke common lobo paribo. To moi etu AM ke bahar loi lobo, common. OM plus 1 upon MC ena pabo. Yate bi AM ase, yate bi AM ase, etu bi moi common loi lobo. Etu ke bahar loi lobo. To moikhan pabo 1 upon MC minus 1 upon MI ena loi lobo. To yate sabi, etu AM aru AM tu kati dibo paribo. Aru etu N1 para etu aru etu ke multiply kuri dibo. To moi pabo N1 upon OM plus N1 upon MC. Yate bi N2 para etu aru etu ke multiply kuri dibo. To moi N2 upon MC minus N2 upon MI ena pai jabo. Etu MI ase. Okay. To etia moi, sorry, moi Cartesian sign convention use kuro moi. Nohoile bi yate sabi Cartesian sign convention use nokura time te moikhan yate ki consider kurise that etu refracting surface toh etu spherical surface la ekta chutu part ekta ase, small part ekta ase. Ena hoile toh etu M aru etu P toh very close hobo toh. Kile etu toh ekta refracting surface toh etu spherical surface la chutu part ekta hi ase toh. Toh ena hoise koile toh etu M aru P toh very close hobo toh. Kile koile toh sabi, ena hobo toh chutu part ekta ase na. Etu wala toh P ase koile toh moi yate para ekta line, perpendicular line ena loise toh, ena loise koile etu wala, etu ke M dise moi na, etu sabi. Etu M aru P toh bishi osor ahi jai toh. Kile etu chutu part ekta ena, chutu part ekta hi ase, chutu part hi ase. Ena hoile toh etu P aru etu M, etu M toh tai jun bishi osor hoi jabo, very close hoi jabo. Ena hoile toh moikhan yate kobo, since M is very close to P. Etu M toh P la very close ase. Kile koile toh etu moikhan refracting surface loa toh etu spherical surface la chutu part ekta hi loise. Ena hoile toh ketia moikhan yate para ekta perpendicular line lobo, etu ke M di dibo, etu M aru P toh bishi osor hoi jai. Okay, toh moikhan yate kobo, yate sabi, when M becomes very close to P, ena hoile toh OM toh, etu O para M toh, O la P toh, tai jun equivalent hoi jabo. Toh moi yate di dibo OP. Okay, aro MC is equivalent to, sabi, M, etu MC aro etu PC toh same hobo. Toh P equivalent hobo tai jun toh. Aro next toh ki ase? IM. Etu IM aro IP toh equivalent hobo. Toh moi yate likhi dibo IM. IM toh, nohoile MI, MI di dibo. MI is equivalent to IP. Ena hoi jabo etu. Okay. Now, etu value khan ke moi yate hali dibo. Okay. Let's say, okay, etu value khan ke OM toh OP hoise toh. Toh moi yate substitute kuri dibo. Apni khan ekbar screenshot loi loi moi rub kuri dibole ase. Okay, toh moi etu values khan ke yate hali disile toh, yate sabi de. Etu N1, etu OM ase. OM toh ki ase? OP. Toh moi yate OP di dibo. Aro plus N1. N1 upon MC. Toh MC ki ase? PC. Toh moi yate PC di dibo. Equal sign ase. N2 upon MC. Toh N2 toh MC toh ki ase? PC. Toh moi yate PC di dibo. Yate minus ase, moi minus di dibo. N2 upon MI. Toh MI toh ki ase? IP. Yate moi IP di dibo. Okay, toh moi yate sabi, etu OP, PC aro IP toh ki ase? Moi etu diagram para find out kuribole try kuribo. Etu principal axis te moikhan tahan la length toh bisaribo, etu OP kiman length ase, PC aro IP toh ki ase, distance toh etu find out kuribo moikhan, okay? Toh moikhan yate sign convention use kuribo, kile moikhan etia sabo, etu positive sign hobo na negative sign hobo, kile moikhan assumption kurishe na, etu incident ray la direction aro object distance measure kura la direction toh same hoile toh positive hobo, same hua nahoile toh opposite direction hoile toh negative hobo, right? Etu sign convention use kurine moikhan jani jabo, tai negative sign hobo na positive sign hobo, etu object distance, image distance aro radius toh. Okay, so let's say using sign convention, moikhan ena likhi dibo, using Cartesian's sign convention. To yate sabi, OP, OP tu ki ase? O to P. To yate para iman tak la distance ki ase? U ase. To etu saishe koile toh sabi, incident ray la direction toh etu side ase de, incident ray. Incident ray toh etu side te na jai ase na. Aru moikhan distance measure kura toh, all the distance are to measure from the pole. That means moikhan distance measure kura toh etu pole para hi measure kuribo toh. To etu sabi, example, moi olop bujai dibo. Etu incident ray toh etu side te na jai ase. Moikhan pole te ase, sorry. Moikhan pole te ase koile toh, yate para iman tak measure kuribole ase koile toh, moikhan etu side te jabo lage toh. Eman pra eman tak la distance measure kuribole. That means moikhan toh utu side te jai ase toh, aru incident ray la direction toh etu side te ase toh. That means opposite direction te ase. Ena hoile toh etu negative hoi jabo. Aro PC, eta PC bisaribo, PC, to PC kote ase? P to C, ki ase? R ase. To etu R to positive hobo na negative hobo koile to sabi, incident ray la direction to etu side te ase, incident ray to etu side te ase. Eman pra eman tak la distance to R ase to, to moi eman pra eman tak la distance measure kuribole nimite moi tu pole pra etu side te jabo to na, etu side, pole te, because all the distance are to measure from the pole. Distance sob to pole pra hi measure kure. To moikhan pole to ekta starting point nishina lobo, aru tate pra eman C tak kiman distance ase etu measure kuribole nimite moi yate pra yate ena jabo to. That means etu incident ray la direction aru etu yate pra eman tak measure kurila direction to same hobo to. Ena hoile etu R to positive hoi jabo. Aro ki bachise etia? Etia IP bachise. To etu yate sabi. IP na means yate pra eman tak la distance koi ase to. To etu incident ray la direction etu side te ase. Moikhan yate pra eman tak measure kuribole nimite moi pole pra hi measure kuribo to. To moi pole pra utu side yate pra eman tak ena jabo to. Etu side te jabo to na. Yate pra eman tak la distance measure kuribole nimite. That means same direction te hi ase. Ena hoile to etu bi positive hoi jabo. To etu V bi positive hoi jabo. Etu value khan sob moi yate substitute kuri dibo. Let's say etu ekta equation ase, putting the values in the above equation. Etu equation te hali dibo. Okay? Putting the values in the above equation. Above equation. Yate halise koile to, moi yate likhi dibo de. Yate halise koile to, yate sabi. Nilui, okay, moi yate hali dibo de, moi yate likhi dibo de. So, N1 upon OP, OP tu ki ase? Minus U, plus N1 upon PC, PC tu R ase, plus R ase, aru N2 upon PC tu bi R ase, plus ase, minus N2 upon IP, IP bi plus V ase, ena di do, okay? To yate sabi etia moi ki kuribo, etu minus N2 upon V thaka toh moi etu ke left hand side te loi jabo. Etu side te, etu toh etu side te anise koile toh etu plus hoi jabo. To N2 upon V hoi jabo. Aru etu minus N1 upon U te yate likhi dibo, N1 upon U is equal to, etia etu N1 upon R ke moi utu side te loi jabo, right hand side te. To ena hoile toh etu plus thaka toh minus hoi jabo, aru etu wala toh etu same jaga te thakibo, N2 upon R toh same jaga te thakibo, aru etu wala ke moi right hand side te loi jale toh tai minus hoi jabo. To N1 upon R. To N2 upon V minus N1 upon U is equal to, yate LCM loise koile toh moi R e pabo, etu R pabo. To moikhan ke sabi, etu proof kuribole koise moikhan. To yate moikhan etu proof kuri dise. Moikhan etu para N2 upon V minus N1 upon U is equal N2 minus N1 upon R toh ekta relationship de moikhan ke. Kila relationship de koile toh refractive index la, etu image distance la, object distance la, aru radius of curvature la relationship moikhan ke de. To moikhan ke etu proof kuribo koise, moikhan proof kuri dise. Etu ekta very important topic ase.